Rhaglenni Teledu gan Mr Mock. Dyma'r pwyntiau dysgu. Brawddegau positif, brawddegau negyddol, defnyddio cysyllt eiriau, mynegu barn a defnyddio'r gorffennol. Siwmai, fenw ydi Cle. Fenw ydi Cle, a dwi'n 12 oed. Dwi'n 12 oed. Dwi'n byw ym Machen. Dwi'n byw ym Machen ger Caerffili. Dwi'n hoffi gwylio'r teledu. Dwi'n hoffi gwylio'r teledu achos fod e'n ddiddorol. Dwi'n hoffi gwylio rhaglenni I blant. Dwi'n hoffi gwylio rhaglenni I blant fel cartwnau. Sain hoffi rhaglenni dogfen. Sain hoffi rhaglenni dogfen achos bod nhw'n sbwriel ac yn ddiflas. Fy hoff raglen ydy Bob Pants Sgwar. Mae Bob Pants Sgwar am 5 o'r gloch. Mae Bob Pants Sgwar am 5 o'r gloch ar Sky. Fy nghas raglen ydy Newsnight. Dwi'n hoffi Bob Pants Sgwar, ond sain hoffi Newsnight. Mae Bob Pants Sgwar yn ddoniol. Mae Newsnight yn ddiflas. Gwylies I EastEnders neithiwr. Roedd hi'n ddiddorol. Gwylies I EastEnders neithiwr ac roedd hi'n ddiddorol. Roedd EastEnders yn ddiddorol iawn neithiwr.